kan chiar tran le main kapain chatuan ramin pansanta ka wangin kan han chol ta wangwang riania ton ti thon thua so na chanchin te ka soinol to a chuwang chuan helama chuan kan soi to ri lo mayanga kan chiar zui molmol mai don ani chumi malok chuan hei pasal tha thon thu hi ka chiar ve vak ngai lo wangin min an la hrefu lo dewa thon thu dang ka chiar te angin viewer po ka nga lem lo chuwangin pasal tha thon thu ngai na ho kan hria dang te kha chu lo ko mu ta zelila aling te kha lo serila he channel te lo ko mu ta ula kalom ngotang kap shewa pu vom phungala rel runwam lo take tilovin ati mak mo atu patha hual na turba ka khotlang an ti ha lutuk thoi damnan avok pa sum nga atal tok maya omni khamin hlim angreng takin ruai an the ta dar dara no pang ho phei chu thil engma thlenglo angmain an hlim le to ani holha ko pasal tha kap shewa ziektu raltenel sona kachir masak khan bungli le bunga kalotia khata khan bungruk khatela chuwang chung kan chir le tura hian bungruk le bungsari tin kan soi mai don ani khalama kha chuan poina om lem lowe holha kho pasal tha kap shewa bungruk le bungsari akhomel mangchu khote munrem ti taka du tokin anin rema mual zol de utho zau thave tak chu an kil like maya kher ton tir zok lai taka pum in ansa a achaka thir deng pa athlang chia upasuaka awma kher le lam tuikhur nai lama mi thai in ni in thren omin patung hovin an kil hloma venglu lam chuin khai thlitok vela oi tlanani mual zol lai chon kholai takni in no pang ho tual chaina berania veng thlang lam po hi amuala erve dewa thlasiko paho nilum aina munrem takani bok mual rem lai taka chuan zolbu kan sa a an khua choin bial kualani mai sial hi atam zokin an fula furan ria thei maina turin in po sang deuh takin an sahloma in hnuai chu se huanga tan an hung hlom boka voknia zon thlale thlazinga hi chuan an tual lai churan hniakina chiar dup thin thala ero ram hnuai nuam laia an riak maya an lo hongai lo an tuitlan chu hnar thui lo na thazet mai ania fura po anu zen lo phul ro phelin mun thuma an do khom tar hloma choile in bol po anuam hle zuk bol ri ek lal manga te una hi salli chawan pianga aupa berlal puilian ala tlang po changman lovin an thlangtla kong boktlanga not van lai phai bula athita mai sia vanei thak takin lal savung a hring man lava salthum chawan nita an farnu nei chhun ridopila sabuala athiboksi lalmanga hian fapa pathum chau suak puilala thomponga le run phunga ahringa an fate an puitlin ma chuan leido han lazia an niri lona in an ril ruero alian hle an chevel namdang lalte chutuk tlom vek an tum hrim thunga do thei takin an parwal ve hun an nga kani dik tak chuan safunga thla te po khan ngam chi ri lo ma se lallulan lalburanen kan choutu anga keini bean ngai lowang ati then maya ti tak na ngein lalburan arun seu ta vek renga deng sur hauru ni bok sabul le puk zinga tangina chuak vekani lalmanga chuan na nai ber kok pui tru zol lal chungnunga zadeng po in zali chuang ni ina soi anma ni chuan zanga khua in chalan nia zuk bualla zathum nu fa khua chau ani si diktak chuan antila tlem em wangin leido nei mai an tumri lo lalmanga hlaphua le zai thiam chuan hla ina tuk tranta a an hla thei khul zinin an hril ngot lo chuan hriat ngai na si lova anin chang khat bo hle ama sabera chuan apa dar lungzai amanga chonglul zadeng in lo ngai ro u kachunga turni changleng ro se ahantia lal chungnunga na ron changa ichunga ni changleng love kokpui tlanga lal lian ka thuwe atia mang pora chuan amilaya kalian ler lure ka huwa zadeng chutlan ro mo lal chungnunga chuan
kok pui tlanga zadeng kan liane lalmanga epnan ka khua tok alo ti veya mang pora chuan zuk bual sang khua sailo ka thu zadeng pa jing zinin wamlom ni ti in tamzo ka ain chala lal chung nunga thung chuan lalmangan sang khua ka nei ti zadeng lal ka zam chuang hleilove ti in alo chang vele a mang pora chuan lallulan thlan ro na tlom lai khan zadeng pa khongei lo omle a han tia zadeng pan ka zam chuang lo ti utrok in hampur mai lo ni e kan sa he hu thi na dorala atu min dang zola om hleilo ka zai kang thal alo changdo ne i khole tuiten ngai ngam takmo ati zuya lal chungnungan silai ani ve silova angoi ta ani silai thom ta lalmanga chuan a pasal tha tu thanga hruaya zuk bola tangle lan phak lek kok pui khoral ngai tlanga pan tangata ngai tlang sang lai taka tang chuan zen ching chau thunin a silai chu voi nga ngo ta wakap ta dur dur maya nu nau phei chu silai la mulo ari po la hrelo an ni sia ngo ala tha a khokal rui rui mai chon hlau hle lal chung nanga u khua zotlang dam pui tang po in an lo hre pha kani chutiang chuan alung len chang chang in ngai tlang atang chuan awa thom ta thina a chang le abok kan pa in hol ha khua tang chuan a thom ul ul thina dial dok dong chu silai ri in azuya kok pui tlang atang chuan ari rui rui thosi ngaya an nei thei ngang lowani bungriat na mangai na kong bumbo pa ho pum kai ti khan thir deng that shrimaril ru cholu ta viu tak taka apa nen engkim rel dun thin an ni zara haw thangitina chuang kai reng reng ani bok nen alem ve ta zau zawa an soina mek mekin haw thangi po a mel tha ma ti ila indu ngot chiani chuang lo anu thloi ve to miawa that shrimani se tu khotluk lo ramlama thang chua lal thir deng bu chun le sachi eingat mi chuan om ku them thiam si ani ve chap bok tlangwal ho zala akai na ro ani nu pui sun khor chu tun thik ena an en na heklo tlangwal zinga po arim ve ngam ta hiala ani nel ve tial tiala an lo in mel du ve tamai renga tlangwal ho poinan kian titi ta chu haw thangin nu le pa poinan hai ta bik lo aruk te in fawanga in nei antum ta hialani sapel hun lo le na tu zual wanga pel man lo lai chuan zadeng lal thom na na silai kap tur ngotin zuk bual lal manga chu hol ha boka aleng thlafowa ho pa aram sate naw le vapual kol hok han hol tur fashion po amupa fo bok azong chang ta viawa alen thak tak fowa chuan haw thang mel that zia chu hai ta bik lo an in hlira lut chol thin ani boxi apa hria ta chuan fiam ta fowa ma se haw thang I chuan thu tak hlataka angai lem lo lal ni na fam chuan an du chun nei mai thei ti hria in a hlau thong ru hle thung aril ruala that hrimatan riak aloin peto si hlau thon ang ngein lalmanga chuan haw thang I chu rim ngor ve tariawa zana po holovaria pha nan amang ta fowa apa le that hrima ba ka pa upalam tenen in kompa in zu an in thinani lal chuan du zat zat mei an nei theya paruale piang an chak ti an hriat wangin chung puinu poin an thik ngai lo an mei fa te po hak zau nan tlang an thut tir tho thin lal thu chu hnial chi ni hek lo le haw thang chu meya adil ta tlat mai sia apa suak chuma poin hnial ngam hek su vok pui le se patuin aloi ta ani ma se zuk buala hruelovin apa kom chak pum in nena anin kara chuan bok a kho saka mi thai ang mai naum tira hol ha bok fathang chu ai tirani sachi ero angei lo to kina sem thung haw thang itan chuan a ko hra thlak hle lalpala ariak zen zen a zengani chuang silo anlo in kom nelin anlo in mel du velak lo to sia nei thei talo ma se thathrima chuan chang danga kan thei chuang lo ama mailen ero amoi to lo wangin haw thang ipa nen chuan in kom nan ber an mang ta thawani haw thang ipa lain engma hai bi khek lo aril ruan upui dang nei tum po ni to chuang lo pum kai pa ho ti tia tangril ru thar pu chau ngang khani wangin nuladang po ngai sak chuang na hek lo
achang phei chuan zan mudre nuin hau thangin ena in kom turin a chuaka zanlai pela mu turin ho vele thin hau thangila in alo thalhel velak lo to sia aruk te chuan an hlim ve tho mai bungkuana enge ningai le akum le thazi ngalo thleng le ta hiala ruwa phing phi siawa sur seng seng renga ma se khualum to a fe akham zo chuang lo ando ni tinani mai sialpo fur tira tangin raman riak bik to lo zana chuan komkar le in hnuain belve chat to thlawang lai her tram tia chuan zan kha chu khuwa thakhi maya thlapo eng hle furua tuidu to ka dong ta chu thing le mau na te chu hring tle sur maya tan lui rala in phar rol khang mau pui mun po a hring dup mai ni komkara dong thlek an tlak chu chuwa leishik an ram chia chia boka thazing ti taka chuna ni langai heksu zana la chhum nena in khu deuh lum rengang an ni boka kholai diak deuh ma se naupang ho po an pontowa an richel chul mai ani nula le tlangwal ho po mu ngai lo mu ang shimin in chunga anin rim rei thei bik lo leika pui sang para thla eng an loma nula rim zong zong chu leika puya an to chuak far hloma nuaman ti hle naupang an rik le lu lai chuan se huang sial ho chu hriat nei ni mai om hian an tang hru hloma apui tling chin chu bo zai that thei po om talo chuan an dinga anin vei thel nuk nuk boxi tuma na ngai nan shelo chutiangai thalo deuh ti ti anom lai chuan thom ri dur dur lo om ta leila ma shrut ni nan shia ron ngor deuh dur dur ni nan shelom naupang ponto po an ngoi diaka ate ho chuan an nu ten ko ta chul mai nu ho poin an hre ve veka lo tlan chuakin an fate tual chai chu pomin an tlan pui dor dora an u ten an zui boka kholai chu re ta diaka tlangwal ho poin alo rik na lam ni nge an hriat chun en thapa are le tamai si an ti ti tuidon chawa aron rile ta dur dur maya sapui thomani lo ti la tuman hai si lo avoi ni na chuan rik na lam chun hre thei ta a kholulama an tlan chawa holha khurzona tang chuan chhum hlom ni nge yalang var sur mai hiron in zial chuak tup tupa ain kher chawa sang waklova abo duak zela ari po chu jing tul tula le ngor dur dur nan shia a nu nau ti lo chuan zan thla eng hnoya chuan chu thil rap thlak tak mai chun thlir thap mai ani kho chung lama chuan choifa aron thlok sen thla zuai zuaya a e ka thlau de zok zok boka tan lui ruama thlok thla in alo let le a holha khura thlok lutin an shia ani ran pon chi ai hle pon chuak ngam lovin in hnoya an rikhut khut reng mai ani chutiang rei fe thom le chhum war sur mai bo le duak thin si wanga an hlo thon viau hnu chuan patling mangang au ti hriat tak mai hi holha khur vela tang bok chuan alo au chuak le taru aru a ngo po khok rui rui nan hria ani chu au thom re rual chi chuan chhum war le ri hum po chu top ve ta pasal thatan po ti ngai na chuang hek lo ril ru hoi sen tangang chuan midangang emin an hlau hlop lo ti chawani upa ho point chuti ang reng la hrengai hlom bik lo chuan angai na hria reng an om lo atu chung ko mai mut zai an rel ngam lova no pangero an mu hil mai pasal thale tlangwal hoi sen zual tlem chun sing seklom intina mei a eng tlai war vekani mei thai tan lek phei chuan han mut na zia zang ni heklo parwal deuh in an pan ringot mai ani ar point khon zai reng an rel lo chu lei chuan chin chang hria te chungai that lo tir zual ting mai leilung alang fel zet ti chuan thatrima hovin tlangwal ho chuan holha khur chu zuk ena engma nu ma renga om lo na thel tak ngel po adang lam ei si lo alo fai deuh huawan be seril ru theu na in ateu si lo makanti em ringot mai ani chumi an han soi chuan upa ho ngai chu thalo zual ting si atu khola chu thazing dik tak alo ni le to na tru lai ni miaw wangin tuilo chungin an fe ta thawani zana chuan hlau thongin an thodep depa no pangtual chai ngam la anom heklo atuama lim ik lovin mani ina antom hloma tlangwalero mi te hnem pa in nulari min an chai chuak chawani an hlau thon ang reng thleng zui talo chuan are le vung loya
ni ni aral chuan lalpa chu silai pu in a upa po pakhat ma hruai lovin hol ha boka chuan alo lang le ta a upa hruai lo ni chuan a mei in ari atum ti an hrelom to thalai chun fe veka upa in omin an lo chiau awa khoi nge zadeng ho chu kala chuak hrim hrimang kantil han tam ve deuh phot se min ngam leilong e tuna zongral khatatang hian han thom le phot mai te ang ti paina silai thun tling zet nen chuan zolbuk tuala pana fungki yak boka palian tia soitur ni loma se a mela thaboka lal thuama in thuam chu mu nom hle rin tlak lia lia mela pu ani silai chun kap dur maya lelama rol khang kham chunglam hol ha ai sang zo ko ma tlongrala tan shilmul sang fe om boxi dialdok nar lam churi chuan a zui chhorui rui mai ani zen thunin akap non le a aringa hlel hlel tina voi thumna chu lo thun tam dewani ang asilai ngul chu ke a aban le dara na takina hliam ta ani lolama zual kovinan tlan ngala zukbuala anin tir boka zol nei putar khan varhil boka eng makingin ron bor pheilu ka putar kan ti takna in asama bor chhor le acher ruaka wanga lang putar mai ani thirdeng pa ne na in rual tok kumsomli po lain bang liam lo chulo ni rengin lalpa hliam chu boy soma ramhnim le thing zung dam doi siam chopte chu hnoi boka zona ngai don ti hria in upa hovin hlangan lo siam thunga lo hnai boka fe ho po chun lo thleng thuaya lalpa chu dim taksi man mo ru takin zukbol panin an zon ta ani zukbol upa in om hovin an lo muaka lalina dim takin an zon luta lalnu bukit chuan alo tra ti ti a ma se lalmanga chuan ana hleinem kadam le thuanga zadeng ho chu silai tharin kala thom le photang ala ti fana pui thiaman kova athoi ba ka thiam topin an boy soma an tuam thale tari a hliam chu na tham ema wangin tuma ngai thara manom lo bung somna no pang pani thatrima fate pani kha uzok chumi pa ania thla tu te tang to thir deng an ni wangin chumi choi chu na puin minga deng rova asa a nau minga po deng hluani asabok deng rova chu nau pang danglam tak kan soita kap hrevanen pian kum intro man nia ani hi kum top lama piang ano pang zo kani thung thla tu te tanga duai lo apa ming po that hrimangat ani bok nen ani poi soi hat ham chulani hrim hrimang ti erin om kap hrevanena in kopchot in zui reng mai ramshat tak bokania tlem uzok chuan hruai tu chanchang mai ani kap hreva ang boka thang kam le savavea po salathei tak bokani kap hreva pu khan atupa azui ruka an thu hriat veka wangin atupa poin atuarta ani kha angai thathei rova athi mai hlawani ti dan thabera ngai tu a ani chu putar ani to boka athei to pa tupa cher chu tumta ani phulro changtha sen khek khok ngilzar mai azonga du tu sam angei amuta a chu satin a thian pa nen an thala asui ta treu maya uluk takatel khomin chang koimi lo turin shui nangatin uluk takina zem chuak veka thalngul tur pani asui boka are prota ani chu atupa te thian dunin an hriat chuan an phur thar hlea deng rovapa an hrila ani na thal mor tur a cher sak thunga aro thata hle tia ashruya tan sairil her saka chu furlai man turani thal khorolai mana chuan kapapi in uluk takala pui akaile ashui diam chu hrual sak thunga khoi pui nunin azu thlar boka thalmor zum tur denga paina cher sak masaka piang chu vu saka beroina char thlap veka amora akhal ding turin vapul chang tan toy awu vek boka an siam zo chuan thalbura tan rotha chang panjang khaiwa mai amor ke mai theilo turanal taka cherin apaina nen thlap asiam sakta ani thal siam ol ailo zia shilin tibolo tura fim khurdan ashil boka thilka donin man molo tur thingler sawa ka lo tur letla po ka main lo thelta se apia lama lo dang tur enge om ti chian masak zel tur thingkiang an din lai ka atha thelpalin thinga abur maya
chaklama omlai ka poin le abur thin ti te hril thlapa chumi hnu chuan ko panga tui phel tungin thalka chun zir tangat ngata sairo kher mang thang an ni boka an thiam dun viau mai nge na in denga chuan ka pa chu khan lo de uzo kani ka pa pu chu tun malama khoi o le khana in suala po lo tel to ania wangin kol nam mandan le in sual dan alo thiam sa te zir tir boka in suala hian tharum chu tangkai bok ma se thiama thaber zok ril ru fim nei reng turin hoi senangai an pholek dan le an chemwai dan chin chi ama sa in an tum lo lama be hi an tur lo berani mi kan sualin tha tum ain dam le theya le tangan ro thla ka hlu zok kan unaw te thon ni ti ta shilin atakin nazir tir ngat ngat boka atruan chu fum to ma se a zero alaman ne hle ti hriat denga pa in buan azir tir thunga in fiam na ma ani se khol buan hi oma valupa keikani inti chinin ne chuan avoi ni na sir tluk puya innak ru ti na tan tum nge yang trong deng khong le mi naw zong trong che chi an ni ngot lo chuan khol khwa valupa an ne ngai lo an thina rimem ti hriat nan an mi ta tak en ula an trong dan nen ol sam takin a hriat thei an thina rim chuan in puan ven hnung lama kut ding lama an man chuan ding lama an tluk puyang cheu veilama an man chuan veilama thung ding lama an onin ke veilama an onin ke ding lamin in tlo khal tur ani ngai an tluk pui lui cheu chuan a chung lama om chu tlat tur mi hnuai chia zong atong ching ero dim bik ngai ni lo tin uluk takin ati dan ne na zir tir veka denga chuno pangjok deuh ma se ator thazoka in buana phei chuan ka pa aina du om zok ani thingnoi fom ho tu an ni to a nakuma chuan thingnoi ol tur ramtang rual an ni ve to don ani ram hnuai a tein zuin an thil zir ang chunin hleinan te an hmanga an thiam sot dun viau nge